moi phale moro sungtini sini je asrambari tui je asrambari bon bazar je gum singtui sung khobor mani tongo je Delhi no je Bangladesh rok phai tongo ngai sungtini SP malakya ngai te additional SP malakya tabu SDPO malakya malai sung mono demand ba letter khake 80% complete. Sini o je gum singtui asrambari ti bon bazar tui je fancy tongmani je tarok tongmani bidabil o tarok tongmani o tarak bo muti fancy je tongmani abrok turu hanya ngui tongha ngai abrok no kaham khanang thun te je main border area wo CCTV dinang thun te plus brok no drone rok bai check khai nai ni abo haike sung tini kok salakya borok sawo sung je samani borok khlai nai nei ngai sung khana sung sini je khasia mongolo sini BSF ni je DG bai bobo sung malai sung te bo kaham ka kok sanai karon tam ngai border ni daito ba responsibility ngai to BSF rong thani ngai BSF rok tongoi bai ke je gum singtui bon bazar tui bidabil tui asrambari tui je Bangladesh rok phai tong abono sung khana bor kok salai nai ngai de sini asrambari o je SPU camp tongmani o SPU camp no bote bo strength ma khainai a jaga borok me police ma bari nai karon ga aro je dui tin jona je SPU tongmani o je broker rok je Bangladesh borok tui phainai rok borok aborok no sak nangya mokol langya ngai sung ajang SPU e camp ni o camp mo tongnai rok borok kok saka borok bo sawo sungro borok kri borok kom officer bukrei sung saiman tongphano kun khlaimia abo hai kongsin cha kang kong no tini sung SP no sai khnari ka ge SP sawo abo sung nai hinai kam kaino ge na di mo je Bangladeshi rok phai to mani abo sudo Bangladesh ni wansar rok sin phai jong abo haya je sa panang thon sini debong phamang thon chakma phang thon Tripura phang thon mok phang thon je pan phai tong nai Bangladesh ni phai mane Bangladesh ni phai no borno sung ma ka sunai tambage ma ka sunai ge karon ge sung je Tripura rajoni je boro rok se ekdom e jagani ekdom real citizen Tripura ni je sungse sini chakri ni khetre sung somosya ngoi tong chakri thik moto mai ngoi tong chathai thik moto mai ngoi tong jaga kaham tongthai mai ngoi tong tima nung ngoi tong amo haga jodi tebo Bangladesh ni phayoi burung hagai sini Tripura ni tebo somosya nai na abon bagino sung mo jotono pathma ka sunai ini ang asrambari ningoi ang tini khorang ti saka asrambari badebo koi badebo roma jaga tui Bangladesh ro habui tongo norok bo janjani area wo khorang ti sawoi a jaga ni DM SP BSF ni border security force ni officer rok malayoi border no tebo strong khlaioi je ungkorok no a jaga kaham kai CC camera riwoi drone riwoi erpore naga asuk riwoi abo haike jung abrong maka sunai karon tamba haike as a Tripura ni citizen ngai sung sini Tripura no narnani banchi riwoi rwkha khaioi Bangladesh roni yakni sini jotoni no responsibility tongo on boga nang abuna appeal khayo norok to janjani je Irian borok yango romdi mini tam hani July bari phasing rogo eng rogo yango sabrum rogo borok bo border share khayo boneng tibo habui tongo borok bo amo hage no mo hage strong message na step na woi sung kintu loi na dono yago naiya Bangladesh ni phane Bangladesh no sung bu to khai kunu ya जों बंगनो रंमै मारिनाय रंमै दिसे बंगनो किफलि मार हनाय आबो हाय मा खायनाय गां आबनो आपिल खायनाय बांलादेश नि फानै बरकनो जों जेसको माका सुनाय जदि कासुय हांगाय सिनि तमथाय केबो केसे बुंथानाय चिन जागा पाइ थानाय चाकरि नौकरी क्षेत्रे सुजुग सुबिदा कमि थानाय Tripura राज्य एक राष्ट्र हांगाय बो जागा थांसगुनो जों वानसुगोबन मांगला आउन बगैनो जे मानसा जतो पारे मो जे बांलादेश नि फानै बांलादेशी रनो जों माका सुलायनाय हामबाय yango sini Ramchandra je area bogabil ang tibo phai dong ga ang rongi fancy rok bo onek wing thamake onek khandia thamake ga ai ni fancy rok no bo belsora abon fancy rok no kam khane nangthun ga jaga bo te border force te barinen nangnai ga abo hakino je ai ni borok no bang appeal khane jodi internal source tin norok am do khai je broker je Bangladeshi tu phai rok no nong thani jodi knowledge tong hagai borok no boni data collect khayoi SP no te DM no borno submit khainang thon tam bagai gai je broker rok rangki samisan bagai a je broker rok sini samemo te internal source tui a jaga sudo je chin Tripura sabo non Tripura sabo joton involved tong haisi rang 10,000 15,000 ni bagai Bangladesh ni borok na haroi India dai tong amo harok no sung stop ma khainai jodi nong area bisung amo jodi broker nong ni knowledge tong hagai on knowledge o broker ni boni data collect khayoi sini khoi SP
game bong thani submit khaidul nang tun borok loy not tui aini bisinti tamo samung khlaiman borok